สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ aꞈ mehˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ piˇ aꞈ. Awˬ caˉ leh te k'o hk'e teˇ k'e k'oˆ leh a lo yaꞈ puiˉ a chi. Oˉ k'oˍ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ naˍ le. A ma te leh k'o chi teˇ nyiˇ nyi kanˉ te jaˇ leh shawˉ awˬ k'o maˇ g'a chehˇ leh, chi teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kanˉ nyiˇ nyi teˇ g'a te aˉ ve te aˉ law k'o lehˬ, ผลิตสื่อ สื่อดิจิทัล le chi teˇ hpaˍ ca hiˇ ve k'oˆ ma, hk'e te leh maˇ g'a chehˇ naˉ, maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ baˆ g'a hteꞈ g'a te teh ve. K'awꞈ k'awꞈ la k'o awˬ pa awˬ nyi k'awꞈ te ve naˉ, awˬ pa awˬ nyi k'awꞈ k'o a cuˇ yaꞈ laˇ chi kaꞈ shaˉ naˉ jehˇ ve le. K'awꞈ te awˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'awꞈ k'ai ve suhˉ peuˬ htaˇ leh kanˉ k'awꞈ taˍ te ve mehˍ le awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o nawˬ hui kaꞈ le awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ 196 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ. Facebook paˇ awˬ ve 280 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ chehˇ tawˆ kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ haiˬ k'ai le kaˆ jaˇ heꞈ le a. Kaˆ jaˇ heꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh a. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ kaˆ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ toˆ g'a tcuhˉ hkehˇ la awˬ ve shawˍ ve mehˍ le. Aˉ meh haˉ hk'e taw maˇ kaˆ jaˇ-oˬ naˉ. Iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve hk'aˬ nyi haˉ gaˬ-oˬ le. Cawˬ laˇ iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve. Ngaˬ dawˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hehˉ paˍ kaꞈ cawˬ maˇ hehˉ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Nawˬ hui teˇ maˇ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ hehˉ a ve. Hti k'oˆ daꞈ ve naˉ le hti. Chaw yaˇ chaw shu aꞈ hk'aˬ maˇ hiꞈ g'a kaꞈ a shu yawˇ awˬ to aꞈ hiꞈ maˇ g'a k'oˆ ma le. Shu aꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca hiꞈ g'a kaꞈ hiꞈ k'ai loˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ aꞈ hiꞈ maˇ g'a mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, Facebook paˇ awˬ kaꞈ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ YouTube paˇ awˬ meh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. YouTube paˇ awˬ 279 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yuˬ veu laˇ lehˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ tawˆ la chehˇ ve kaꞈ, oˇ Facebook paˇ awˬ, 462 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Aˉ meh haˉ maˇ taˆ la laiˉ g'aˇ ngaˬ diˇ chehˇ le. Aˉ meh haˉ le ngaˬ yaˇ paw ve awˬ nyi cawˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le diˇ shiˍ paw ve awˬ nyi. Teˇ hk'e te leh yawˇ aꞈ mvuhˇ kaꞈ htaˆ ca suhˍ caˍ piˇ te k'oˆ ma. A loˬ, yawˇ yaˇ va keuꞈ te piˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh le, yawˇ aꞈ mvuhˇ kaꞈ htaˆ ca suhˍ caˍ piˇ te k'oˆ ma. Mvuhˇ kaꞈ htaˆ k'awꞈ caˇ ve teˇ taw neˉ ceh teˇ heˍ le maˇ maˇ caˇ bvuhˇ daꞈ heˍ, ngaˬ e naˍ ve k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve le a loˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuhˉ yi hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ. A loˬ, mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ laˇ k'o bawˬ ve k'oˆ le, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o haˆ zuhꞈ gaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ lehˬ, aˉ boˆ hk'aw lehˬ lehˬ zuhꞈ leh awˬ na chehˇ hehˉ le. Oˇ htoˇ hk'aw hk'oˆ k'oˆ kaˆ ve, laꞈ sheh kaꞈ aˉ boˆ hk'aw yuˬ tawˆ a maˇ hpehꞈ law mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ toˉ k'o hkehˇ a heꞈ. Hk'e k'o, awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve le, ponˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o, nawˬ le, lawˇ cawˇ hk'a awˬ meh taˇ meh naˬ hkuˬ hpawˇ, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh awˬ bon yehˬ suhˉ tcuh a ve awˬ hk'aw lo k'ai a ve naˉ le, teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ, teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ, meh aiˉ hpawˇ, meh meuˇ nawˬ hpawˇ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ kaꞈ k'ai a ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, te caˍ te taw laˇ ve, caˬ suhˉ hk'a peꞈ laˇ ve, meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve, awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve, hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, g'a ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, meh meuˇ nawˬ e ceˇ caˬ awˬ maˇ k'oˆ le, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ ve kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, le a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 12 ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyi nyi yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ tsuhˇ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh le chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh, neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e te leh oˇ paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, moˍ fiˆ cuˇ duˬ te leh le kaˆ kuˇ jaˇ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'e taw maˇ kaˆ awˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ lehˬ le a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ mehˍ. 2 taˍ leh 4 องศา hk'e lehˬ taˆ la ve ceˇ. Ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh 8 nyi law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ ciˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ te aˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ meh moˍ fiˆ cuˇ duˬ te leh moˍ fiˆ jaˇ. Mvuhˇ cha kaꞈ meuˇ a maˇ lehˬ gaˬ mawˬ le yaꞈ shawˉ naꞈ le ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na hpawˇ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ hpawˇ le le kaꞈ le lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la ve law mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chaw le 1 taˍ leh 3 องศา hk'e k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o yaꞈ shawˉ naꞈ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ lehˬ 13 taˍ leh 19 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Leh liˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ 5 taˍ leh 15 องศา chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le 15 taˍ leh 22 องศา ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ toˉ k'o maˇ cawˬ law le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ law mehˍ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le a ciˉ lehˬ taˆ la ve law 1 taˍ leh 3 องศา lehˬ taˆ la ve law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 1 taˍ leh 2 องศา lehˬ taˆ la ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ lehˬ taˆ la leh mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ ti a ciˉ ciˉ ca cawˬ ve ceˇ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ le k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law. Le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ aˉ k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ ciˉ k'awꞈ laˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ peˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ. Le awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ g'aˇ hteꞈ peˍ pa k'ai chehˇ ve law. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ le teh hawˇ taˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'aꞈ ca leh awˬ g'aˇ te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ le luˬ ve siˆ ve k'awꞈ hpoˆ a laˇ ve hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ teˇ yehˬ k'a ve awˬ 9000 baꞈ ve awˉ lawˉ ga piˇ ve ceˇ, teˇ yehˬ k'a le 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 9000 baꞈ hk'a shuˍ awˉ lawˉ ga piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ aˬ laˬ hk'e ngaˇ hkawꞈ จังหวัด hk'e iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ. Luˬ ve siˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ, chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ 9000 baꞈ ve chaw naˉ le teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi awˉ lawˉ piˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o เอกสาร maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ บัตรประชาชน teˇ maˬ ka veu laˇ leh teˇ pawˆ tiˉ 9000 baꞈ ve chi le piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ca taˍ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yehˬ gu chehˇ tuˬ awˬ pon le teˇ yehˬ ve 100,000 baꞈ le awˬ mehꞈ chiˇ piˇ ve ceˇ. Chaw piˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le teˇ yehˬ ve 100,000 baꞈ chiˇ piˇ ve ceˇ awˬ mehꞈ maˇ g'awˆ ceˇ teˇ hk'awꞈ le. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˉ maˇ g'awˆ ceˇ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ leh iˉ kaˆ k'a suh ve law k'o kaꞈ 2 laˬ baꞈ piˇ ve ceˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ le suh ve naˉ le. Chaw mvuhˇ awˬ จังหวัดสงขลา hpawˇ le พรกฉุกเฉิน yehˇ a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh chaw suh ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 2 laˬ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpu awˬ 100,000 baꞈ yehˬ gu chehˇ tuˬ ve chaw chiˇ piˇ ve k'oˆ ve law le. Teˇ hk'awꞈ chaw awˬ mehꞈ maˇ g'awˆ ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ kaꞈ maˇ g'awˆ ve ceˇ le. Chiˇ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o g'a hk'awꞈ shehˍ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ mehꞈ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ hk'e tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ le hpu 9000 baꞈ ga piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yehˬ gu chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le teˇ yehˬ ve aꞈ 100,000 baꞈ chiˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ mehꞈ naˉ le awˬ mehꞈ law k'o teˇ hk'awꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ awˬ mehꞈ maˇ g'awˆ k'oˆ ve ceˇ 100,000 baꞈ chiˇ piˇ ve awˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ nyi ve law k'o kaˇ kaꞈ le 2000 hkeh hk'e ceˇ mehˍ le g'a g'awˬ tawˆ la ve naˉ g'aꞈ maˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ le teˇ pawˆ tiˉ caꞈ taˇ nawˬ tuˉ ceˇ mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ gu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo shu maˇ gu heꞈ ceh ceh law k'o nawˬ hui caꞈ taˇ nawˬ tuˉ ceˇ. Nawˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ a ve mawꞈ htawꞈ kaˇ caꞈ nawˬ tuˉ a ve law k'o lehˬ paˆ e ve ceˇ paˆ jaˇ e la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ a le. Ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ iˉ kaˆ ca htuꞈ puiˉ ve law k'o le mawꞈ htawꞈ kaˇ gu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ g'a gu sheˍ ceh ceh naˉ le caꞈ hk'eu taˇ nawˬ tuˉ k'oˆ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve teˇ moˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 1150 baꞈ chi aˉ nyi htaˇ kaꞈ loꞈ laˇ oˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ laˇ oˬ. Hk'e k'o mawˇ ca pa caˇ e hpehꞈ oˬ naˉ le ca pa caˇ e hpehꞈ oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ e tiˉ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ leh kaꞈ le 12 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ nyi chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ mehˆ kaꞈ teˇ suhˉ a caˇ a caˇ pa caˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ lehˬ le 2 ha pa พิเศษ g'a ve le ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Teˇ ha pa ve aꞈ 1150 baꞈ le 12 ha pa ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o maˇ g'a oˬ naˉ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ le chi teˇ hkui sa taˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh le teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ yaˇ geh k'awꞈ heˍ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le ลิงก์ teˇ hpaˍ feu laˬ ve ceˇ. บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve le chi ve aꞈ nyiˇ a leh haˆ ลงทะเบียน k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve law ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ le heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ hk'aˇ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ ve chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heꞈ mehˍ. Le maˇ hpaw heꞈ neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ hk'aˬ htaˆ hpaw g'a naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ le awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi ceh ceh law k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ hk'e te g'a k'ai a heˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ naˬ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ naˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn naˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ cawˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve chaw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˬ ve htaꞈ g'a law a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ hk'aˇ hiˍ caˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'aꞈ mi a k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ hiˍ caˇ laˬ ve k'oˆ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o hpu shi ca haꞈ jaˇ le yehˇ htaˇ k'o, yehˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e le, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ a hk'e le maˇ g'a hiˍ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ naˉ le ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ kaꞈ le neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o lehˬ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui paˉ awˬ keu ve naˉ le teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'awˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te leh le neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ 2569 hk'awꞈ naˉ ha pa hpfuhˇ 17500 le 17550 baꞈ g'a ve law k'o lehˬ neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo le 875 baꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui chi teˇ hkui le ngaˬ hui, chi teˇ hkui le ngaˬ hui leh awˬ, ngaˬ hui leh awˬ, ha pa hpfuhˇ le 15000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a ve law k'o naˉ ประกันสังคม hpawˇ neˉ hui g'a keu ve le teˇ ha pa ve a 750 baꞈ g'a keu chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o le ha pa hpfuhˇ 17550 baꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e a laˇ ve law k'o lehˬ teˇ ha pa ve a le 875 baꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ g'awˆ taˆ htawˇ kaꞈ naˉ le neˉ hui paˉ awˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le teˇ nyi mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le เงินบำนาญ k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o ประกันสังคม kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve aˉ nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ chaw yaˇ ehˉ, aˉ nyi htaˇ chaw loˇ e a naˬ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi maˇ heˆ, loˇ e a naˬ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh loˇ e a naˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ yaˇ nyi awˬ moˍ geh awˬ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ ve loˇ e a naˬ pehˉ daꞈ laˬ ve chi kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ leh maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw, loˇ e a naˬ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ laˬ ve law ceˇ le. A loˬ, loˇ e a naˬ kaꞈ chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Awˬ pfuhˇ ma tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ heˆ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui loˇ e a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai law ceˇ le. Hk'e k'o, ถุงยางอนามัย keu ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ to haꞈ shaˉ ve faˍ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, neˇ hui ve a shaꞈ maˇ g'a tuꞈ hkanˍ, a shaꞈ maˇ g'a shuˉ k'ai tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˇ e a naˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ laˬ ve chaw yaˇ nehˬ yaˇ nyi awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ ve law ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ กระทรวงพลังงาน le, กระทรวงพลังงาน ไฟฟ้า hpawˇ ve kaꞈ naˉ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2569 hk'awꞈ le, 1 ha pa January ha pa taˍ leh ha pa suhˉ awˬ nyi, ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ, ha pa suhˉ mehˆ awˬ ha pa April ha pa hk'a gaˬ, neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'awˆ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. hk'aˬ hk'e ma g'awˆ yaꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o le, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ 88 สตางค์ awˬ hk'aw lo g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'awˆ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ, teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˬ, awˬ ha pa April ha pa le hk'a peu-eˬ awˬ ha pa naˉ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'awˆ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ หน่วย ve aˬ 3 baꞈ 88 สตางค์ chi awˬ hk'aw lo g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ haˍ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'awˆ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˬ ve awˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 3 baꞈ 88 สตางค์ le teˇ หน่วย ve oˇ hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa taˍ leh awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ le hk'a yehˬ chi yehˬ maˇ yehˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hk'a yehˬ chi yehˬ maˇ yehˇ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ หน่วย ve 5 baꞈ gaˬ te a ve mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o k'awꞈ yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ หน่วย ve aˬ 3 baꞈ 88 สตางค์ ve aˬ g'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ le. Chaw neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ le. Awˬ ha pa yoˬ le. Teˇ ha pa taˍ leh awˬ ha pa April ha pa hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, oˇ hk'e maˇ ga laˇ kaꞈ hkehˇ a ve mehˍ le. Teˇ หน่วย ve 3 baꞈ 88 สตางค์ law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o, k'awꞈ te leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh a laˇ-oˬ mehˍ. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˇ ve hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi, 12 ha pa taˍ leh le 31 nyi 5 ha pa, 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le, 2 ha pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 31 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh haˇ ve naˉ le, haˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ mehˍ le. Tuˉ ve law k'o lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Htawnˍ hk'aw lo kaꞈ hpeh keu leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ taˍ ve kaꞈ heh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'o k'o taˇ tuˉ mehˍ le. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh kaꞈ hk'awˇ tuˉ keu ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A lo zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ leh mui la leh yaw la cawˇ leh le, poˬ htoˇ mehˆ hk'a dehꞈ ngaˉ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ma chi teˇ tcuhˉ chi ngaˬ te toˇ jaˇ e leh hui kaꞈ hui laˇ ve le, g'a jehˇ maˇ lawˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ hpeuꞈ la k'o kaꞈ zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve le, kanˉ te k'awꞈ la kaꞈ hk'e k'o, taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ ca pawehˇ lo aˉ poꞈ kaꞈ haw le. Teˇ pawˆ lehˬ ha pa liꞈ kaꞈ tawˆ e la ve yoˬ mehˍ. Te peuˬ e la paˇ neˇ yoˬ law le ha pa liꞈ kaꞈ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chaw uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve le hkehˇ jaˇ le. A lo chi ve hawˉ hawˉ a leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o chi ve mehˍ le, bawˆ sehˉ tuˬ ve le. A moˍ ngaˬ kaꞈ maˇ zuhꞈ e htaˇ hk'awꞈ nawˉ g'a bawˆ sehˉ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi mui a leh kanˉ te jaˇ leh cawꞈ naˍ ve k'oˆ ma zuhꞈ muiˉ kaꞈ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. A lo ngaˬ zuhꞈ muiˉ juˬ laˇ ve teˇ hkui teˇ hkui nawˇ daꞈ maˇ nawˇ daꞈ k'ai paˇ le, sha taˇ g'aw kaꞈ k'oˆ hpiˇ k'o yaꞈ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ tcuhˉ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o a moˍ shawˉ hpeuꞈ le, shawˉ hpeuꞈ k'o a lo awˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ haˆ caˇ cawˇ law le, zuhꞈ muiˉ juˬ jaˇ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ.